enti omutena nana asem no so enti nana enkrata no kopie mu omutena so no ena omu bisa se ni odi baaye eye amakuna du kusi enti court na share no no odi baaye ena omu bisa se court en share ye na wo share ye no document na ye friend no court order no copy wo he ena register ni kan se odi nkrata ni ba no wamfa copy no bi anka ho ena wono nso a odi enkrata ni ba no wamfa ne ye friend no cover letter a ekire ne nti a odi enkrata ni ba no wamfa anka ho. Sampa honsen semunade chiade sanu yete foforo sese bebe yedru no enti ya yenya ye ne se openu kwanche for wono ene wo bono regional house of chiefs eye director wa yen krata nyina waje eye na Sampa jaflan krata wode akọ eye national house of chiefs a committee eze won tena so wono won atena so na se de ensem no sitie ne se de ensem no so ko ye ne de penise kakum eya na ejini kokiri na nkasa enu muntu no yenkoni nkotie emfi openya wono eye personal assistant edeba Sampa mahene na Sampa jafla sedi ositie na ensem no mfae ewe abu mahama omi nkotie no na eza se kamia ye se ekwan no mu pra na epra esanse mpenyin se sensuo ho wia ena se be kwan ho eda ho enu temu nkotie America krani ya mama suti se eye na Sampa jafla ni gazette forms ekopie mu wo national eye nokre ekopie mu wo ho ema nyamia eye adoma national sitting ene ne behyiae enti omutena na asem no so enti nana enkrata no kopie mu omutena so no ene omu bisa se ni odi baaye eye amakuna du kusi enti court na share no odi baaye ena omu bisa se court en share ye na wo share ye no document na ye friend no court order no copy wo he ena register ni kan se odi nkrata ni ba no wamfa copy no bi anka ho ena wono nso a odi enkrata ni ba no wamfa ne ye friend no cover letter a ekire ne nti a odi enkrata ni ba no wamfa anka ho enti nana no mubobo mu no mka se saa krata no any court order na anka ho a yentimi ntena nkrata ne so enye ho adwuma adentia because court na ahyew say fabra ena ye nananom a ye tena asem no so no ye nso ne ye ni court hobi say court ahyew wampa ana ye nhye wampa no yentimi nhono na mbom wu twere letter edi Brian cover note na the order ne bi ka ho na ye gina so di ato anamo na ekire ebasa enye nokora yetimi anya saa adansedie no eyi ye ho afrimu ne senti no ese ye nya the order of the court any cover note a free wo a wo so ono a o submit ne ho ansana nananom yatimi atena so edi ho dwuma and senti no omo refer edi ma the research team said they should gather all those information as I say amma kuna du kusina or ye register no edi ba no odi abeka ho enti omo nda sitting no then they will deliberate it ebusiafo na enye boapayo say amma kuna du kusi eye boapayo en wodi jaaye se ne ebinom ofreme kaso wo sheda na mse de bi on sheda court no ma no order no on Friday and Monday by close of business next wodi nkrata ne ko samre no so na court order no enye ready ne senti no ono nso wo twen a ebetimi akọ abiti no enti odi koye without the order and then the cover note na odi ka ho enti say and see ye ne senti no the days ahead of us no those documents will be presented no mo dia kan na nkrata ne ho enti in the next sitting of the National House of Chiefs biano then they go through it and then take the necessary action ebusiafo meti se na ebinom ka se adentina eyi omo ye no enkaye ye to America de biko debi enye ye na court no di kan ma ye first option to submit them. The first option to submit the registrar and odikoye and ye present bia is not coming from a custody of legal custody and ye ntimi submit emfanka amakuna du dia wodikoye enti onumbom eneso wodiko so onu numbom refuse na onu no amfa nkwa ansa na ye diako ade nti na nananom ka ye no ndi omu ka no nokre
menka se me pentem emoma gazette na nasama jaflante no ne say ente no de omo kan me kan to so wo manya David I won't do that me wo hoy de bia me ka to say I'm an honest person because sana me nana ajara fojo edit team o ma meti ase say wo ye dishi a ye ntwantro because wo ye dishi no sebi enkwa bi te say be konom ene mamulenge nom no edi wachi nti e say wo le life wa eye good a omo betimi asua bibia frɛ mo ho nti omo no etwantro na wo a wo ye dishi nso ebetwantro a ene na mo sai mo kru na mo nana na mo kyekyere ya eda wo dishi a ye ka dishi a wo na anam hye mennem hye a ene nana na mo kyekyere ya o mo di maayen a ye dishi so ye dishi so enti sanity e mesra mo enti no attack nothing ema obi anka say maame no sheda no yes wan sheda it wasn't a deliberate na anamo biara ese omutu bia no obetu na the next sitting of the National House of Chiefs no ya ye ni etoso mienu ena me pese me ne wudi hu nkomo eye me hunu se eye Sam modua nkwadai Farouk Ahmed nkwadai aba kwa wo kata a waba Ghana ontimi nante de we a mimi nante free na o nante a odi bibia kata nani no wahye nose mask no o ye cleaning ewo kata a ye friend no Karim Citizen yesi odi abetu wo se nananom ekoto aba ena emunnom a ye 5 etuma Sam modua ena ba kutuma na Nasama Jafla enu na de bia mimi ka se they don't respect their listeners and their followers omumfa enidie eni obuo emma wo mu a omutie wom eni omu a omuhwe wom mesremo anye bia hwan ene form committee a wodi even number ene form committee ben ene ye form na ye di even number to say 2 4 6 number yetimi chemu bienu ene ye di form committee David always number wontimi chemu bienu ne ye di form committee se ne ye be ya obi wini a wetimi wini so enti nananom National House of Chiefs ekotnasi ahemfonsia se omu koto aba between Sam modua ene na Nasama Jafla so omu mfa obuo ene enidie emma omu ahwefo ene omu tiefo bibia ni hwa esisa anye bia no the document before the National House of Chiefs eye the Mandamus ruling no na National House of Chiefs lawyer eka ho bi and they have the judgment and in that judgment no estate categorically say Sampa enkonya sem ya kan wie enumu na Nasama Jafla ebusua edi nkunimu a yedi na Nasama Jafla sesu the same enkrata no see nipa odimu se wode ne nsa be hye enkrata bi a free the traditional council ho eba no eye na nakwadwo masa ono nso na ne nsa hye na Nasama Jafla enkrata ase enti na Nasama Jafla customary arbitration na busua na wini ye na yedi ne si ade so the same judgment say ahemfo a omo traditional council agini tumu the same judgment see na Nasama Jafla enkrata nipa osefata na ne nsa hye ase the same judgment see Sam modua enkrata no endimu because nipa ne nsa hye ase no onimu onsemfata the same yene see Sam modua ebusua participate in customary arbitration no mulusu ye enti na national edi na Nasama Jafla ne Sam modua akoto aba wo ne so sesei enti mesremo enya nokre omu ye sene ye be ya omu a omu tua sika ma wo mu a omu di no ombekọ so atua sika de ama wo anye bia se national to aba ena Sam modua anya anum ena na Nasama Jafla anya abaako a adenti na Young Gazette Sam modua samutie ne emeka no se national etu aba ena Sam modua enya anum se ne ye omo kana ena na Nasama Jafla anya abaako a adenti na Oman Gazette Sam modua mesremo enye nokre o say de bia me ka say meba be so light ya si manisu camera na matwa montro na eda abefo entintan humansu adachi echiri mabeba behwe no maka kire me say meboa eye ntro no menyeda me wo hoy me ye hero enkoda nan no am their hero me ma mienu ewo university
baako ewo JSS2 me pension baby say na wanya 1.5 year me your hero and they trust me very well and to me metna enka bibia me mabehwe abeka tam say daddy that wasn't true and to mesremo samudua mo amukasa emma wo mu ne ayi no entro no eya doso from day 1 omoba no maba besa from day 2 omoba no maba besa sa na ye ntimesremo omne omo kan de omo twere ne keka on de beekon aye Christopher edi kan twere se yesi krata no mi na medi krata ne ko ye na nya ma na di ko ye enti krata no omo gi ye no yesi drobo hene ka kire omo se omo titi krata no etotwene ye and am say enti obi frame nam say mesre enti medi krata brew na enye ofi se enya obetimi atiti mu enti mesre mu enye nokre mesre mu won say menim ida say enena meni obi kasa na me say na samoduafo ya omomudi omachi no omayi omadwen no e de akwhwe baby ena omomudi bibi ahye omadwen no ma omomom control na because it's beyond imagination say ade a eda ho clear na still they can't see it and to me kanu ena ne pakro no ma me example say o say na won hu ayi sofo agrada o say agrada sorry na everything was clear but others who were followers are omudi na chi and I'm so okay o kan sa ade na meti ase and mesre mu ndi omo kan nyina eye ntro ne ye ba nyina ne say the cover letter anankese wo di ka ho court order na di wo di ka ho no amfa kan ho en no mo say amfa kan ho then the next sitting no maye enti mo amo instigate we no munti na mo manye we no munti na mo manye no is neither here nor there ba kon e ka kire me say they are issuing threat na mamulenge e mane ne keka ho na me say master sebi enye ye na nanom kuro ne ye pese ye bo ho ban a enka sa nkrofo we don't let me use words a public place ne ye wo enti sene de bia me ka no they are just one who entity ultimate person say kuno no they will be like this for us but at the end of the day you have to think of niyewu na nanam chichire ya omudi mawo e na wo hweso so ho ese wotumi guide na atumi hwese me mbeboa obi e man niye me na nanam bre ya ye chichire ya ye de gina ye no ye mese no and that is exactly what we are doing. They know us very well. They know us. Omonipa baako as they say wafiri omachi obedi echi okata mo say Mr. Mahama honestly eba one on one ayesro mu eno ntina ya omukọ wenchi ne de keka ho kọ fa nkrofo bra e na mebisa ne say entu pese wo kire say yenso no yentimi nkofa binum wo bebi emom mma ho bia na we can do it na so omukura sebi look at mamulenge ne tu ene o shempa bo an shu ne nam ha no omutimi kofa nkrofo ba na me ameti hei even me nkwa I can mobilize but to what extent enti mesremu it is not about that enye se obi beka se uye bema abebumi na won so asore se me kobu na mpa because ono a okasa uye bema abebumi no he doesn't have anything to lose but ye wo bibi lusu de ne ye wo lusu ye wo ye nananom kura ye be chichire ya ababedi ye nsam no ye di o machi a we will lose it and that is why we are not going to do that. We will use all legally available means to get the things done. Obi bisa me say what is say Samuduafo Eco Court. As at now, menya minsumati ayatitisem, but menya any of the court document. But matise omako court wo sunyani, but the best surprise me. Say omutimi court wo sunyani a ebe surprise me. Ebe surprise me. I didn't na me kasa because
ye ne wo nyina ene ye ba high court ye ne wo nyina ene ye call ye ena afri ho se wo kɔ appeal ena agya ye se wo nkɔ biom enti se wo san kɔ another high court e wo sunwane a e be surprise me na nipa na all two omufo no then there might be something wrong so because ye ne wo nyina waba ye commandem so wo ka ho bi ena waba be ka ho ena ya ka no wo ehɔ awie wo wie ye no wo say you are not only judge ne nya adwen enti wo kɔ appeal court ena aba ye be afali stay of execution na court ne kan say wo stay of execution no eni nyina so e wo mmara mo na anya bia wo san hwɛ nuoma bia wo de kɔ appeal kura no a enye nuoma papa bia ye kɔ determine wo hɔ ena wo bogu ye anche ena atwere kɔ yi appeal no say wonya emfa nkɔ biom na yaka beduru ana yate say wo kɔ another high court e wo sunwane a high court to go and do what for the order na high court e wo komasa ma no are you going to set it aside and now wo koye den enti sebi minnim enti mamentwen na menya lawyer Farouk Ahmed alias Samodua ene ne maami menya omunkrata ne bi mekan wie na ehu behia se mene mo behia na ma chechemu e de akyerem enti ehɔ no mentimi enkomu kese enti sei netie enti abusiafo eno enti ena me ba ene anwumre yi ne me ka kyeremu nyina ne se bibi biara ne hɔ a ebesesa omunye ne omunye de ombeye when the time is right they will know their smoothness level and d enye tretia Daniel Okra ene Kofi Sumogo eno mo beye enye no Ghana is governed by rule and law enti emra eni amamre ni amani a ewo ehwe oman ne so no that's what we are going to do. It's not, we are not living in jungle. We are not in a jungle abeka so obi beka se uka na esi ofie no wamfa mame a ene emeshi kuro no na yaka se yemfa nkoma no debi. We are not living in a jungle. Enti mesremo mo a mo pese mo di kosa side no I'm not mean take and glorify what you are saying. Say it might be Obi can say it might be national security. Oh no. National security doesn't have any issues in chieftaincy issues. DS is to maintain all law and order. National security, DS is to maintain law and order. Semi Abu me Jimia, they have to call me to order. Say ye can say a remote yemfa ne say why dia mansa rose dia na me meka say so musi mansa rose dia omu di man dia ende meni Sampa fo nyina mekunkun koda na eno nti no mo beka say mo mfa remote ni mansa rose na mo ni mansa rose ande ni yie na mo nso no you are trying to promote hooliganism because ne pafoforo nso beka say oh okay say abuti me kan say mo di remote ima mansa rose obeshi Sampa na manfa man dia ene me nso no ka bi wo yi me nso me koji. I don't think say somebody would do that, and don't let us glorify such things. The menim say the order na as I say or di ka ho any cover letter no anka ho eno nti na basa. And when we get to that one, we will use the law to get it done. Enti madam wasi debia na me kan munya abutre na obi anka na komanto ne yam mesremo eni obi achi enko say yakuru no efe. Sampa is a nice place. Me dana me sori anadwo na me dwin se me free Sampa na me timo ye me de because ye nananom echichire kuro no e right place. Ti mesremo e mamu ndi binom achi enko ye bibi obi ye bibi na hunu se etiamra go and report it. Enfamra enhye wan kasa wonsa enkase mi koye bibi ebi ebuso ayetwen ye he ebuso so ade bodo hunu befa de nim se ye de akaneke da ne kure gina brane de yesre ne se asumdwie
asomdwe ne yehia de ama Sampa mai do reba bia no asomdwe ne mpuntu eno bepre ede amana manfo medin ede maame Fozia otwede mpo nyankopon ya toma yebehia bi mu no na ye nigisem ene ani kasem a ye de befi Sampa ede ababesom makram